Kuiaq aallakaatinneqalerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu. Unnuiaq aasap ingerlaneranut aallakaatitsinitsinni 18-issaat kingullerpaarlu aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Kingullermik karsi bingornitsinni Nanortalimmiippugut, Nanortallillu nunaqarfiini. Taamaammat unnuk manna karsi bingornitsinni Nanortalimmiissinnaanngilagut Kangaatsiamiissinnaanatalu. Illoqarfippassuit uani tamarmik allaqqapput, ilaalu suli sumiiffiginngilagut, immaqa kaavissinnera aamma apeqqutaalaartarsimassaaq uumallu sumuuninnera. Unnummut karsi bingot marluk ingerlattussaavagut, imatut ingerlariaaseqassaagut. Tassuugunnguaq kaavisikkukku karsi bingo siulleq tassuminngaanneerfilissaagut. Karsi bingo aappaa aatsaat assilereeruma ilereerutsigulu Facebookimut. Taanna sineriammi sumiikkaluaruilluunniit karsi bingorfigisinnaavat. Tassa unnuk manna marloriarluta karsi bingossaagut. Taava aappaattut SMS-it ingerlassapput unnu 1, unnu 2, unnu 3. Taakkua kikkulluunniit SMS-erfigisinnaavaat kisiat eqqaamallugu 8 koruuneqarpoq Tele pakketitaasoq qaavatigut. Tassa imaappoq Tusass Pluseqarsimaguit Tusassitaa imaqassaaq peqataaniaruit. Taava kikkulluunniit tassani SMS-eqattaarsinnaapput, siullermik unnu 1 ingerlatissavarput, unnu 2, unnu 3. Taakkunanilu makitaasut unnu 1-imi, 2-mi, 3-milu, 4000, 6000, 10.000 koruuninnaassaqarput arlaat. Taanna makitsinitsinni paasiumaarparput. Unnuk manna karsi bingorfissarput siulleq suminngaanniissavamita. Sisimiut, Sisimiuninngaanniit karsi bingossaagut. Tassa unnuk manna karsi bingorfissarput siulleq Sisimiuninngaanniissaaq. Karsi bingo taanna naammassereerpat aatsaat allaminngaanneerumaarpugut. Kisianni massakkut unnuk manna karsi bingo assitaa ikkupparput Facebookimut, Sisimiormiut nunaqarfinninngaanneersullu peqataasinnaapput, aamma Kangerlussuarminngaanneersut peqataasinnaapput, taakkualu Sisimiut nunaqarfii. Tassa unnuk siullermi. Tassa Sisimiuniissaatit nunaqarfinniluunniit massakkut. Sisimiuniinngikkuit aningaasat eqqugassaraluatit imaluunniit eqqukkatit tigusinnaanngilatit. Unnuup ingerlanerani tupaallannartumik piumaarpugut, imaluunniit tupaallannartoqarumaarpoq. Taanna malinnaallualaaginnarumaarputit, unnuk manna aamma aallakaatitarput sivisunerulaarpoq. Nipilersortut sivisunerulaarlutik pulaartoqarpugut, aliikkutassaqartitsisussaallutalu. Mobiilissi tigoriarlugit 1717-imut, aajuna nalorniguit ilitsersuut. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Yes. Unnuk manna Hansiukkulu oqaloqatiginissarput aallartillugu. Tassa Hansiukkut aperilaassavara. Hansiukku, perorsagaavugut kalaallit maani amerlanerpaat kingulliarsuit ilinniagaqartussatut. Isumaminnik taanna ajunngilaq. Soorunalimi ilinniagaqarneq pingaarluinnaqqissaarpoq inuiaqatigiit siuariartorlutik ingerlassagunik, pitsaasumillu siunissaqarunik. Kisianni aamma ilinniagaqanngikkaluarluni inuuneq atugarissaarluni ingerlaffiusinnaavoq, suliffigissaarluni nuannarisaq. Kisianni aamma soorlu ilinniarsimagaluaraanni soorlu illit, sutumma ilinniarsimavit? ISG ataani jernmetalernikuuvunga. Taava kisianni ukiut kingulliit ila, mediani sulisuuvutit. Jaa. Tassa taamanikkut skibsmontørit inerpunga 1989-imioqqooqqaaq. Taava sulilaarluni tassani tassa kingorna medianut iserpunga taamanikkullu tusagassiorfinnut assigiinngitsunut sulilerpunga. Tassa aallartikkattali Hansiukku utoqqaanaarnikuunngilara kisianni naammassisimavoq uanga tallimanilli qaammateqartoq. Utoqqaanngilatit kisianni ajunngivippoq inuusuttoqatitit nipilersoqatigivatit. Taava imaanngilaq ilinniarneq qanoq ajattussagipput kisianni, qanorluunniit pisariaqartitsivugut inuiaqatigiit tamani. Tassa taamaalluinnarpoq. Ilinniagaqarneq pingaartorujussuuvoq aamma sunut tamanut soorlu GU-luunniit inersimagaanni arlaannik iserfissaq amerlanerusarpoq matulu silinnerulluni isaariarfissaq ilinniakkanik annertunerusumik. Pulaartussagummi-ta angisuunngoruni sunngussappat. Tikilluaqquinnariartigit. Pulaartussaq siulleq aqqatigut immaqa ilisarisimaneruarput. Taannami assiliissutip tunuani inissisimalluni sulinerusarpoq. Ulannaq Ingemann namminersortutut sulivoq, sulianilu qatsukkaangamigit imminut unammillerluni allamut saasartarpoq. Sanalukkat kusanarluartut pulaartussap aappaata suliarisarpai. Aammali nipilersornerup tungaatigut ilisarisimaneqarpoq. Angut qiimasoq kiffaanngissuseqarnissaminillu pingaartitsisoq tassaavoq Kim Kleist Eriksen. Yes, pulaartussagut kiffaanngissusiinnaat tikilluaqqutigit Ulannaq Ingemann aamma Kim Kleist Eriksen tikilluaritsi. Qujan. Qujanaq. Siullermik ilisaritissaasi taava Ulannaq siulliullugu ilisaritilaassavatsigit. Ilisarisimavatsigit assiliisoq filmiliortartorlu. Taassuma saniatigut Ulannaq kinaana? Angutaataalluarnerpaavunga nunarsuarmi. Naa. Asuki filmiliorneq inuunerulernikuunerma. Immaqa taamatut. Sumiuuit kikkut? Sisimiuni inunngorpunga, marlunnik ukioqarlunga Nuummut nuuppunga. Sisimiut. Taamanili Nuummi najugaqalerpunga. Yes. Taava Kimmi. Qiperuisartoq, eqqumiitsuliortoq, nipilersortartorlu. Taakkua saniatigut, Kimmi kinaana? Ataataavunga meeqqanut asanaqqinnaanut sisamanut. Nuliaqarlungalu asanarluaqqissaartumik maannakkut isiginnaarpoq. Sisimiuni inuuvunga, angajoqqaarpunga tassa uannut qiperuisut siunissannut aalajangiinnikut annertoorujussuarmik soqutigisakka sammivigalugit ingerlatitsinikut, kammappassuaqarpugut assigiinngitsullu tamakkua inuunermi inisseeqataanikut sumukarnissamut. Taava inuunerup ilaani Nuummut nuuppunga Danmark assigiinngitsuniittarnikooqaanga aamma Amerikami ukiillunga. Taavalu Danmarkimi atuarlunga sukujuit. Aap. Taava uani oqaatigivarput, Hansiukkulu oqaloqatigiikkatta ilinniarneq sammivarput. Ilaatigullu immaqa nalornisoqartarpoq aamma sunngorusunnermik. Aamma ilissi taanna aqqusaarsimavarsi siullermik illit Kimmi oqaloqatigiikkatta aallakaatitsinissarput sioqqullugu oqarputit angisuunngorumit sunngussavit. Ila suli angisuunngorumit taava sunngussavit. Tassa oqarsinnaavunga angisoorsuullunga maanna. Naamik, inuusuttuaraallungali taanna sunngorusunneq nalujuaannaavannikuuara ullormiit ullormut inuuneq atornikorujussuullugu. Suli maannamut oqartarpunga naluara sunngorusunnerlunga. Kisiannili soorlu ilinniartitsisutut naammassinikuuvunga. Aamma assiliisartutut atuarnikuuvunga Danmarkimi kisiannili Soorlu misigisimasarlunga uangavissuunngitsoq. Taava aalajangerpunga nuliartussanngoraangat taamani qiperuinik aallartippara. Nuannareqigakku ilaa soorlu. Soormi nuannarisannik aallutaqarlunga inuuguma ilaa. Taava misissorlugu taanna pissinnissaa ilaa. Stabilimik isertitaqarnermiik namminersuleruit nalunartarami taanna ersinaqaluarluni kisianni tapersersorteqarluariarama ilaquttakka nuliara assigiinngitsullu. Okay. Sussa misilik. Taava maannakkut tassa namminersorujoortutut ingerlavunga nuannersuarput, imminut akilersuarput, aamma inuttut ineriartorneq soorlu. Una ila oqaasii tusartarakku nuannarisat suliarisuugukku ulloq ataaseq sulinngisaannassuutit. Soorlu piffissaq tammartuusisarpoq qiperuilerluni nuannarigakku ila soorlu. Misigilissaanga qulingiluanut aallartikkuma marlunngorikatatta. Taava taanna tupannalaartarpoq nuannersumik kisianni. Ulannaq illimmi filmiliortartutut ilisarisimavutsigit kisianni aalajangeruminaatsilaarsimavit inuusuttuaraallutit sumununa kioreeruit sangussallutit. Maa taanna oqaluttuassartaat tusilaarutsigu. Aa. Oqaatilaarlugu uanga killormut. Uanga soorlu piffissaq naammassineq ajulerpara. Naa, inuusuttuaraallungalu soorlu nalorujoornikuuara siunissami sunngorusunnerlugu. Soorlu imatut misiginnaasilluni kikkut tamarmik atuarfissat aalajangereernikuugaat nalunngikkaat suniarnerlutik. Taavalu eqqumiigalugu taamatut inuit eqqarsarsinnaasut immaqaluunniit soorlu inuunera inisseriusannikoq. Taava kiiorluta suliakkertikkatta ima kortfilmiliornissami eqqaamanngilara pillugu kisianni filmiliortussanngorasaat taava filmiliortuulerama. Tassani taava kameraat tigoqqaarnerani soorlu suna pineq inissittoq soorlu qangali ujagaq nassaarerisaarlugu taamatut kameraat tigullugu filmiliorluni. Taava tassa sumunngarfissat tassani nassaarivat. Ja, tassa taamatut aatsaat soorlu pissanganartorsuarmik qanoq pineq nassaariasaarluni, allatut pissanganartumik inuuneq nassaariasaarluni. Ingerlaqqinngitsinni isiginnaartut ukua angutit assileqatiginikuuakka. Aamma ilissi isiginnaartut Ulannamut Kimmimullu apeqqutissaqarussi. Taanna asseq kommentererfigisinnaavarsi Facebookitsinniittoq. Imaassinnaavoq unnuup ingerlanerani illit apeqqutit ukua angutit akisinnaagaat. Ullumikkut saqqummertoqarnikuuvoq filmeeqqamik, tassa filmilioriaasip ima taasinnaasarput timelapse. Immaqa sunaana, taanna suliarsiuna Ulannaq suna? Ja. Nivi Pedersenillu marlullutik suliarigatsigu imaattoq. Timelapse projekt. Tassa timelapse imaattoq assiliivik sivisuumik uninngatillugu. Assiliiteqattaarlugu soorlu en timeluunniit. Taassuma iluani taava assiliseqattaarujussaaq. Taava taakku assilisat suliariarlugit videonngorlugit. Taava piffissaq suna tamaat sukkasoorujussuarmik ingerlalissaaq. Taava tassa taanna timelapse. Taava tassuugunnguaq takutitassaqarpugut suliassinni. Soorlu, ja, Nivi taanna eqqaavat unnugiamik maani pulaartoornikuuarput, Malik Kleistip erinarsoqatigalugu, erinagissorujussuaq aamma. Qanoruna taanna aallaavilik suliarsi takutitassarput? Suna taamani ukiut immaqa marluk qaangiummata imaattoq, Qeqertarsuarmeeqqaarlunga. Dokumentariliortut ilagalugit. Taava tassami eqqarsarlunga ilaa Kalaallit Nunaat ungasinnerulaaginnarluni. Taava tassani Disko Lineminngaanniit apuutereerluta nuna taava takoriasarakka allaanerujorujussuusoq Kalaallit Nunaat sinnerininngaanniit. Taava tassanngaanniit eqqarsarnikuugama sooruna iluamik saqqummernikuunngitsoq taanna Qeqertarsuaq. Soorlu filmiliorfissatut immaqaluunniit arlaannik angalaarfissatut saqqummeqqanerunikuunngitsoq. Taava piukkutilernikuuakka imaattoq. Nuna taava timelapsiliariniarlugu. Taamanilu sukataarujulernikuuvunga uagut sananissaanut. Atagu Ulannakkut Nivillu suliaat takoriartigu. Assaapajuk, una 3 minutsit missaaniippoq isiginnaagarput. Kisianni assit sukkalisitaapput soorlu oqaluttuaq. Qanoq sivisutigisumik suliariviuk? Ukiuunerani minnerpaamik 2 timer filmiliortartussaammat pissutigalugu taakaniinniit alianaappallaarujoorujussuarmik qeqertarsuaq. Soorlu seqinnarissuarluni anoreqanngiulluni nuiaqarnanilu pujoqarnanilu. Taava kisimi aalasutuartoq, seqineq imatut nikinnissaa. Taava sivisoorujussuarmik utaqqisariaqartarlunga. Kisianni qanoq ukiaanerani aasalloqi. Qanormaa efteroriusunnguaq. Ja, ukiaq. Ja, ukiaq. Tassani sivisuallaarneq ajorput. Immaqa 1 time filmiliulaaginnartarlugu assi ataaseq. Taava una nunatsinnut qanoq ilisarititsissutitut atorneqarsinnaava soorlu saqqummersipparsimik ullumikkut. Taava nunani allaninngaanneersut imaluunniit nammineq nunatsinninngaanneersut qanoq atorsinnaavaat? Tassa neriuppunga una filmiliortartut, Kalaallit Nunaannukarlutik filmiliortartut. Neriuppunga soorlu isiginnaarlugu filmiliorfissaanut ujaarlerlutik atorneqarsinnaasoq. Qeqertarsuaq ilaamiissorujoorlugu taamatut. Taakku siunertarinikuugakku ukua uanga nammineq isumanni nunataa takussaavallaanngitsut saqqummiunnerulerniarlugit. Taamatut siunertaralugu sannikuuara. Siornatigut naapereernikuusi aatsaat naapinngilasi Kimmilu. Aamma oqaluttuarisinnaavarsi naapeqqaarnersi aamma suleqatigiissimanersi. Kina aallartissanerpa? Immaqa ulanna aallartikkuni. Ja, taamani angerlaakkaminga. Suu. Unnuk. Qungama? Kiumma. Sisamat, sisamat. Nå. Atuartuullunga. Nå. Naa, taamani ilaanni namminersortuulluni qasunarsinnaasarami, suleqattaaginnaavilluni, tassami qannassuiarneqarsinnaava. Soorlu ilaanni maqaasinartarnermut nammineq suliassanik suliaqarnissaq. Taava arlaannik sanarusullunga assut taava imminut unammillerama, okay, 24 timer iluani videoaqqamik sanassaanga. Taava ujaarlerujoorlunga Facebookikkut, Kimmi Facebookia nassaarigakku eriagisaq. Taava allaffigigakku soorlu, hej, filmiliorusuppunga. Qa? Joo. Taava taamani una aperiortaarami qaami takusarnikuullugu ilaa suliai pikkorissuarluni. Qanoq. Pikkugalugu inuk taanna ilaa isikkusanartissinnaagaminga. Inequnarluni, ilaa inequnarluni. Uanga. Taamatut paasillugu ilaa soorlu reklamerisinnaallugu uanga aamma atorluaqatigiissinnaallugu taanna marluulluta. Taava unnuk taanna ullukkuunngikkuni unnukkuujusappoq. Sisamat missaani immaqa. One takerparput apersorneqarnera taavalu filmiliaripallallugit suliakka. Taava taamaniilli immitsinnut ikioqatigiillattaarujuk aamma. Suu. Qanittukkunni sunniit tamatigut assit tungaatigut atortorujussuusarpara uanga ulanna. Ja. Soorlu taamatut suliakkiissutit immaqa isumassaaruttoorlugit imaluunniit qatsutilaarlugit allanik suliaqariataarsinnaaneq qanoq pingaaruteqartigiva namminersortuugassi? Ja. Tassami ila namminersortunngorpunga uanga suliakka suliarusullugit. Taava soorunami ila akisuugami aamma namminersortuulluni suna tamaat isumaginissaa. Taava soorunami aningaasarsiortariaqartoq ila neriniassagatta, Luxorniassagatta imaattoq. Luxorniassagatta. Taakku piviusunngortikkuminaattarnermik ilaannikkut. Taava allanik sullissorujuuginnaavik. Kisianni pingaartorujussuuvoq nammineq nuannarisat aallaavigalugit. Taamaammat nuannaartoqaara nammineq kisimi suliarusutannik suliariinnavittaarami. Aamma illit soorlu piffissaq sivikitsuaqqatut isigisarpat qiperuigaangavit imaluunniit taamaattuinnaavik suliaqarluni qanoruppat imaluunniit tassa soorunami nuannaralugit nuannerpoq. Kisianni soorlu isumassarsiornissaq aamma nutaaliornissaq. Immaqalu aamma ileqqut toqqat ataqqillugit ineriartornissaq. Tassa uanga taanna sanaluttarninnut suut eqqarsaatiginikuuakka suna pingaaruteqarpa taavalu kulturerput uanga soorlu ataqqisorujussuugakku aalluttareerusuttarlugulu kalaallit soorlu nipilersorniarneq. Taava nammineq taanna takkukkami ila sanaluttarneq. Taavalu oqaluttuassartaa pingaartorujussuulluni ila qanga kalaallit sooq sanaluttarpat. Taava sanaluttarneq nuannerseriataarami uanga pingaartitanni. Taava tamakkua aallutaarujoorlugit nutaanik eqqarsarniaannaavinneq nukersornartaraluaqaaq kisianni taannaana tassa nuannertitsisoq ila allat sanasinnaanngisaannik imaluunniit sananikuunngisaannik takutitsisinnaaneq. Taavalu taanna aamma pikkunartarluni inuit allat takuagamikku, wow, taamaannalaarluni. Kannalaarluni. Ila unammillernanngippammi ila siunertaqanngilaq. Unamminartariaqarpoq. Ja. Aamma immikkuullarinnialaarluni nuannertarami ila soorlu takutitserusulluni allanik. Taanna uanga motivationitut atortartorujussuuara. Taavalu aamma atortugissaarluni iluartunik ajornanngitsuararsuugami. Soorlu soorunalimi ilikkariartortarpagut. Soorlu maannakkut kiinaliortorujussuuvunga immaqa sapaatip akunneri pingasut qaangiuppata puisiliulissaanga misilittarlugit. Ilinniarfiunnaavilluni naak assigiikkaluaq kisianni formi ilaanni nutaat ilikkagassat nuannertarlutik suliaralugit. Unnuiami, unnuk manna naggataamik aallakaatitsinnitsinni nipilersortut marluk pulaartorusussaavugut, siullerlu tikilluaqquinnariartigu. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 1717 Unnuup 2 aallartippoq. Iisaavaq Petrussen, tamassa. Qujanaq. Iisaavaq, nipilersoqatigiittaleqqaarpugut, eqqaamasakka malillugu 90-ikkut aallartissimalaarnerani taamanikkut, Paarisa suliaqartitsivoq, singlinnguami, maxi single eqqaamavara. Ja. Taamanikkut 86 soorunami ilaavoq. Ja. Taamanikkut suleqateqaarpugut annertunerusumik. Ja. Massakkut nipilersortartuunerit aamma inuusukkunnaaraluartut suli aalluppat. Qanoq pilersaarpisi qaammatini qaninnerusumi? Tassa piffissaq aggersoq sungiusillattaalaartussaavugut, aamma aasaq juulip naanerani aggustillu aallaqqaataani Københavnimi nipilersortussaagatta Tivolimi. Tassunga tunngatillugu sungiusillattaasussaavugut, piareersarnagu ingerlatissavagut. Tassa aalukkuullusi. Aalukkuullusi. Qanoq sivisutigisumik soorlu nipilersornissarsi taanna Danmarkimiinnissarsi naatsorsuutigaasiuk? Tassa uagut 27. juli Danmarkiliartussaavugut ilagut kingusinnerulaalaartukkut. Tassa nikingalaartumik tappavungaartussaavugut. Taava uagut sapaatip akunnerinnaat Københavnimiissaagut. Taava nunatsinnut uterluta. 1997-imi Jusoraara. Tarnip Mateqeqqui saqqummersippat taamani Sweet Silence Studiomi immiussarsi. Ja. Nipilersoqateqarlutik qallunaavaqqanik. Ja. Taanna tassanngaanniit atuissamaarputit, sunaana appinniarpit? Qaammalerneq atorusuppara tassanngaanniit. Takanna. Qujan. Akisuguppoq qaamalerma. Qaamanersuaq akisuguppoq qaamalerma. Taarsuaq qaangiuppoq. Qaamanermik taarsigaagami. Seqinerput panna, uteqqittoq manna, pis- qaamalermat. Qaamanersuaq akisuguppoq qaamalermat. Seqinersuarmi uteqqittoq manna tunniussaqarumassavoq. Uumassuserlu nassartuarpaa tamanullu agguaallugu. Ullussavut tikitassavut neriuuteqarfigisi. Ullussavut tikitassavut neriuuteqarfigisi. Qaamanersuaq akisuguppoq qaamalermat. Qaamanersuaq akisuguppoq qaamalermat. Qaamanersuaq akisuguppoq qaamalermat. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Ja. Tassa, yes. SMS 1-2-lu ingerlareernikuupput. Makitsigattalu siullermik unnuitsimi. Lauri Frederiksen makipparput Kullorsuarminngaanneersoq. Unnuk 2-milu makitarput tassaavoq Sara Løberth Sisimiuninngaanneersoq. Isiginnaaginnaritsi unnuup ingerlanerani 4.000, 6.000 imaluunniit 10.000 koruuninnannerlusi paasiumaarparput. Yes, Iisaavaraq tamassa. Qujanaq. Nipilersoqatigiit Aalut ilisimaneqaatigilluarpat aamma qanga taakku aallartippat? 1982-imi ukiakkut. Tassa ilinniartitunngorniarluta aallarteqqammerluta aallartipparput. Taamanikkut nipilersoriaaseq nunatsinni immaqa atorneqanngilaq reggae. Soorlu ilissi taanna nipilersoriaaseq aamma atullattaartarassi? Tassa taamanikkut atornialuttalerparput taava tassa immiussigatta aamma tassa atorlugu aallartipparput. Immiussatsinni ilaatittarparput. Taava taamanikkut tusarnaartartut qanoq tiguaat soorlu kalaallisut reggae nipilersoriaaseq atorneqartoq? Eqqaamasakka malillugit tigulluarneqaqaaq. Aamma tassami ullumikkumut allaat tusarsaarusaartuarput taamatorsuarlu immiussaagaluartut. Toqujaatsuliorsimavugut, tusarsaajuarmata. Ilinniartitsisutut inernikuuvutit aamma illit Kimmi ilinniartitsisutut inernikuuvutit. Sunaana nuannequtigigaa ilinniartitsisuunerup? Iisaavaraq. Tassa atuartitat soorlu ineriartortissinnaallugit, inerikkiartortissinnaallugit, paaseqartikkiartortissinnaallugit, ilikkagaq annertusiartortissinnaallugit, taanna aamma piumaffiginninneq taakkununnga. Taamaattumik taamatut ingerlatissinnaallugit nuannequtigisarpaa. Soorlu inerikkiartortut takusinnaallugit, siuariartortut takusinnaallugit. Aamma tassa atuartitat tassami qangarsuarli atuartarinikuugaluarlugit aamma inersimasunngorlutik naammasseeraleraangata takullattaarlugit ingammik massakkut Facebookeqalernerat kingorna malinnaaffigalugu nuannersorujorujussuusarput tamakkua ilinniagassaarlutik naammassiortartut. Kimmi? Tassa Iisaavaqqut oqaatigilluartorujussuuvoq taanna pingaartorujussuuvoq ila atuartitat Malernaavigalugit ingerlaneranni takusinnaallugit siuariartornerat. Taavalu pingaartittartorujussuuara uanga ilinniartitsisutut suligama soorlu atuartut piginnaasai aallaavigalugit atuartitsisinnaaneq soorlu tamaasa assigiimmik atuartinnagit kisianni malinnaavigalugit sumut killiffii, pikkoriffii sumiinnersut, erseqqarissiartortartorujussuupput ulluinnaqatigiilerlugit meeqqat tamakku. Taamaammat soorlu aamma ilikkarusussusaa annertusisartutut malunnartarpoq soorlu tapersersorneqarlutik taavalu upperineqarneq ila ilinniartitsisumik kiinnerfigilluarsinnaanerilu taanna pingaarluni. Kiinarsiuillaqqinnermik malunnartumik aamma meeqqat. Taamaammat ilinniartitsisutut suna iserfigilernerlugu nalunnginnissaa pingaarpoq. Isamara ukua eqqumiitsuliortut issiaqatigut assigalugit kulturerput eriagalugulusooq taallanik aamma sanasarput soorlu Pooq aamma Qiperoq Navaranaaq allallu. Qanoq illit pingaartitsigiviuk taamatut kulturerput tammatsaaliortinnissaa allatut kanneq isikkulilaarlugu? Tassa ilinniartitsisunngorniarluta aallartikkattali taamanikkut kalaallisut atuarneq soorlu tammakariartortorujussuusoq malugivarput. Taamaattumik soorlu makkua oqaluttuatoqaatigut allaaserinninnitsinni atortaqattaalerakkit isumassarsiorfigalugit tassa tamakkua qaqillattaartalerpakka nuannaralugit. Taava taamaalillunga aamma oqaluttuatoqaatigut allatut ilusilerlugit uummarissaqqissinnaallugit taamaalillugit tammatsaalinissaa pingaartissimavara. Aamma tassa iluatsittutut isigivara. Taamatut ila atuanngikkaluarlugu atuagaq immaqa taava oqaluttuassartaani pilersuutikkut tusallattaarlugu taanna taamatut maajittoq oqaluttuaq ila. Soorlu taamatut atorneqarsinnaanngorlugu. Ulanni illit atortorissaarutitit inerisaannaavittuupput tassa filmiliortartut allallu, taakkua sivisulaamik pigineqarsinnaanngillat massakkut assiliiviit pissutinik malinnaassagaanni, ineriartornermullu malinnaassagaanni. Qanoq illit kulturerput ingerlateqqittarpiuk imaluunniit inspireeqqarfigisarpiuk imaluunniit qanoq mutilioriaaseqarpit suliatit eqqarsaatigigutsigit? Immaqa YouTubeminngaanniinnerusarpoq imaattoq. Inspireerfigisartakkakka, aallerfigisartakkakka. Tassanngaanniit oqaannaraanniit suna tamaat ilikkarnikuuara massakkut soorlu nalunngisakka. Cirka. Aap. Taava soorlu assilieriaatsinni qanoq kulturerput pingaartinnerusarpiuk soorlu assersuutigalugu Kimmi aamma eqqumiitsuliai assilisarpatit. Ja. Kulturerput sulianik qanoq attuumassuteqarnerutigisarpat illit suliatit eqqarsaatigalugit? Asu, amerlanermut filmiliortartut kulturit pillugit eqqarsaatigalugu ajorpara. Nå. Naluaralu qanoq kissanersoq. Ja. Soorlu kalaallit Nunaat soorlu filmiarisaqattaarnerat. Ja, taanna, ja, tamakku suu, tassami aamma. Taakku timelapse eqqarsaatigigaanni soorunami kulturerput ila pingaartorujussuuvoq eqqortumik filmiliornissaa. Kisianni una nuna taava pinerugakku isumanak kulturertut attuumassuteqarpallaanngilaq. Massakkut uani issiaqatikka namminersortuuvusi, allat suliakkiutaannik suliaqarneq. Qanoq, tassami pingaaruteqartorujussuuvoq namminersortuulluni allanut sullissineq. Kisianni soorlu qanoq unammillernartartigiva allat suliakkiussaat malillugit naammassinninniarneq. Naluara arlaat akeqqaarsinnaaneraa. Uanga taanna ersarissalaarusuppara soorlu allat suliakkigaanni suliaqarneq ajorpunga. Aap. Uanga nammineq suliarusutakka suliarisarpakka taavalu saaffiginnittoqartarpoq assigiinngitsunik soorlu uanga una soqutigisinnaavara assigiinngitsullu. Taamatut ingerlarujoortarpunga. Pingaartittarakku uanga siornatigullu assiliisartutut suligallarama ila uanga nalugakku allat oqarput ima isikkoqassaaq imaassaaq imaassaaq naluara. Uanga nammineq suliarerusutannik saqqummiukkusutannik suliaqarneq nukittuffigineruara. Taava sanngiiffigisarakku ila taanna amerlasuutigut pisisussap imaluunniit arlaat suliakkiisussap isumaa uniornissaa taava. Taamaammat Nukittuffiginiarnerunikuuara uanga maannakkut, suliarerusutakka suliarisaqattaarlugit ernumaatigivallaarnagu isaatitat assigiinngitsulluunniit. Nuliaqarama oruuteqarluartorujussuarmik. Ulunnaq. Naamik. Tassami pingaaruteqarpoq ila nammineq soorlu uanga filmiliornerup tungaatigut, uanga filmilioriaassera soorlu attatiinnarnissaa tassuuna suliamut tungaatigut. Kisianni soorunami uanga kisima piumasakka suliarineqarsinnaanngillat aamma taakkua sullitakka piumasaat aamma kisima suliarisinnaanngillat soorlu tamatta ataqatigiissalluta suliaqartarpugut ima tamatta naammagisatsinnik suliaqarsinnaanissatsinnik. Taanna pingaarnerpaajuinnarpoq allanut sullissilluni. Isaava. Suu, ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi ingerlatsivugut. Taava tassani kommunit suliakkertarpaatigut ila soorlu assersuutigalugu meeqqanik uagutsinnut inissiiniarpata. Taava soorunami tassani suleqatigiinnissarput pingaartorujussuusarpoq. Qanoq suliakkiutigineqartoq pitsaanerpaamik naammassisinnaanerlutigu uagutsinnut taanna pingaartorujussuusarpoq. Soorunami pitsaanerpaartaamik sullissinissarput. Ajunnginnerpaamik kinguneqartumik meeqqat tigusagut sullinniarsarisaratsigu. Namminersortuuvugut, pikkunartorujussuusarpoq. Aamma kiffaanngissuseqarnarluni kisianni aamma soorunami avataani suleqatit pingaartorujorujussuupput. Taakkua suleqatigilluaqqissaarnissaat. Unnuiap ingerlanneqartarnerani ilisarnaatigisarput aamma tassaavoq aliikkusersuineq. Kammassuarpullu Piitannguaq Alaufesen tikilluaqquinnassavarput. Alunnguit. Ullumikkut tassa ulloq tassami una ulluni qaninnerni pingaartorparujorujussuarmik pisoqaqattaarpoq ila nunarput tamakkerlugu. Allagartartaartorparujorujorujorparujussuit aamma tassami. Amiisunngortut, inunnik sullissinermi siunnersortinngortut allarparujorujuillu kiiortut uangattaaruna mattuttutut naammasseqqammertunga. Kalaallinik siullerpaallunga kisianni taamaakkaluartoq ajunngilaq mattuffissaqanngikkaluarlunga. Ima ilimanapajuppoq Danmarkikkullu suliartussasunga tassami qaffassarlunga. Sydstaninngorniarama. Taakku ullumikkut tassami qanoq oqassuunga. Kiffaanngissuseqalaartariaqarpugut taama ulloq annertigisoq ila atagu uani. Tulu tassami suli tamaasa saajortiteratsigu aamma suli tamaasa toqqortiinnarsinnaanngilarput. Qatsiisariaqaratta. Joo. Naammassisorpassuit ila suna. Qanoq oqassuunga tassami naammasseqqakkatta ajornaqaaq ila. Naammassineqqusaattugut una taamaammat naammassigatta nuannaarnata killitsittarnatalu. Ilinniarnitta ilaanni takornarsinnaavara ila uninnarusuttorpassuit massa ila aallanngitsorusuinnaraluartoq. Tamakku tamaasa eqqaallugit fisteq ila. Ja. Aakuiluku skånerpassi pilluaqisa ila pilluartaqattaaqisa pilluarneruneqisa pilluaannaqisa. Pattuttoqatinneqassanngilasi imaattutortunga unaana. Oqaluumaarpisi ila saaffitortunga. Naa. Qanganimi procentilinnguami ussiigama taakku. Aataala silanga qanoq pinerpoq tikkaannaanilluunniit silanga aallaajap. Assaami tassa tassami aamma uku ilinniartut ilissi ila. Qulliimmi taqassi nakkaatippisi ila. Teoretikersui pillugit qullipilerutta, qullipilerutta. Suna tamarparujussuaq massa ila saatuakkatississoraat. Tassami suna sunarpassuit ila. Massa ila qanoq oqassuunga silami kisisuusisut asuuinnassanerluni imaluunniit ingerlaqqissanerluni uuma misilitsiniivilluni ila. Tamakku tamarmik killitsinnartorpassuit pillugu skåneqqilaartarluta. Fiistateqisat nuannateqisat ila. Naa, qanganimi uanga tamakkuuguartoq takkuaana silagaallar. Naa, nuanneqqeqanngilaq. Kisianni una uanga mattuttunngorniarnikuusunga qanoq pinerpa misiligummik. Nunaqarfinnguatsinni koorporujuunikuugama uanga. Ersiortitsiusattarlunga tassami qanoq ila. Amerlasoorparujussuusugut ilisarissuarli. Nuannaalaarsinnaarluta qaangiisorsuulluta mumittorsuanngoraangatta. Pilissuugut akerartuerujussuarsimalluta aqagukkut imaluunniit suli silalissuulluta taamaalluta silaarutissuugut. Avaassanatalu. Taamaammat imernaluguit ila. Imerlutut kamattartorsuugut aamma uattulli periarfissaqarputit mattussinnaavutit mattuttunngorluta. Kisianni ajoqut taava mobileqqusaanngilagut, internetteqanngilagut. Taakkuinnanngorluta mattuttut immitsinnut tassami qanoq ila. Imaattortarput immitsinnut paarisunnguulluta. Taamaammat makkuna tarnaluguit sussa imertarnaa suli imaattoqutaannaq qanoq oqassuunga. Qanoq, ajunngilaq, ajunngilaq, ullumikkut nuannaarniartigu, skål, pilluarta. Pilluarnermut silagaallaq. Pilluartunga. Uuma kisianni mattuttunngorluni aamma oqaasipiluit aallaqqaammut qaasinat. Tassami manna ingerlagatta suna tamaat eqqissisunnguullugu. Taama inuunermik nuannertigisumik. Takussagaluarparsi. Aamma ilissi naammassisuguit neriuppunga ilissi. Aamma sullissilluarumaartusi inoqatinnguassinnut aamma uanga. Naa, ikattorparuit mattussinissannut sungiusassuaq. Danmarkimut qaffassariaruma. Ila, aannguinuku. Paaralusinnguit naammassinersiussuusi suli naammassisassaqaqaannguatta aallartilaarpugut sukaruttorpugut ila. Suli qullipittussaarujuuvugut ikattut tiimerujuuvugut. Uanga qulleqas liiteri nakkartinnerpakka. Skål, pilluaqqittarta. Naa, silanga tammarpoq. Aammami procenti ittuinneq. Tamassa. Qujanaq. F. Taanna qanoq isumaqarpa? Asukiaq. Immaqa Frederik. F. Taanna patiffigut F, uanga taanna paasaakka. Patiffik F. F. Suu. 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 Imaallaat misilaarpara. Frederik, qaammatini qaninnerpaani pilersaarutit illit qanoq isikkoqarpat? Massakkut tassa ukioq manna Nanook qulinngortorsioratta. Taamaammat tassa qujanaq. Taamaammat angalanerit decembarip tungaanut. Qaammatit tamaasa angalassaagut. Sumut angalassamaarpisi? Canada, Islandi, Danmarkimi taannarput kaallalaartussaassavarput. Ja. Ulapingaatsiassaasi. Taamaappoq. Qilanaarneq. Taava aamma saqqummersitanninngaanniit atuissamaarput sunaana appinniarpiuk? Massakkut tassa tunniussineq atorusuppara. Takanna. Karsi Bingo. Yes, qujanaq. Immaqa tassa oqaluussisussaagama siuterutunnguara nippalaartuugutsigu. Taava aallartikkatta kaavisikkatsigu Sisimiunut, Saquttamut, Sarfannguanut, Itillimut, Kangerlussuarmullu unippoq. Taakkunanngaanniit attaveqarfeqareersimassaagut makitsitigatta, tassa unnugiammi Karsi Bingo siulleq unnuk manna ingerlapparput, una marloriaammik ingerlattussaavarput. Siullermeerlummita peqataasussaq kinami taava? Hallo? Hallo. Aap, kinamita oqaluuppara? Arnaaraq. Arnaaraq aamma? Lynge Jensen. Arnaaraq Lynge Jensen. Suminngaanneerpit? Lynge Jensen. Lynge Jensen, utoqqatserpunga. Suminngaanneerpit? Sisimiuninngaanniit. Sisimiuninngaanniit. Sisimiut suut tungaaniipput massakkut? Paaraarsummi. Paaraarsummi. Ilisariviuk immi? Kusanara. Aa, kusanaq, takkuk. Joo. Isiginnaarnikuuiuk Arnaaraq Karsi Bingo? Naamik. Naamik, naluiuk? Qanoq ingerlasarnersoq? Naamik, aatsaavissuaruna malinnaavigit. Aappi, takumanni ingerlasarpugut. Una Qaqortoq Karsimi siulliit tassa aningaasaqarpoq. Aap. Uani 1-2-miluunniit tungujortuni aamma aningaasaqarpoq 1000 koruunimik annertussutilik. Qorsunni 1, 2, 3 arlaanni 1500 koruuneqarpoq. Aappaluttunilu 2000 koruuneqarluni arlaanni. Aap. Qaqortumi eqqoriaqqarumaarputit, tassani eqquiumaarputit, susaarnaveeqqutissat. Taava tungujortumi eqquivutimmiatagooq, taava ingerlaqqillutit qorsummut, qorsummut kukkuguit annaassavatit 1000 koruuni 1500 koruunilu, taamaallaallu uani siullermi makitat eqqorumaarlugu. Aamma taamaappoq kanani 2000-imik pillutit ukua annaasinnaavatit. Kisianni aamma eqquisinnaavutit, imaattoriaruit, iluatsitsilluariaruit tamaasa. Taavalu taakku aningaasat tamaasa pissarsiariumaarlugit. Soorlu 500 koruuninnakkuit, 1000 koruunimik ilassaaq, 1500-mik ilassaaq, 2000-imik ilassaaq. Paasinarpa? Yes, yes. Paasinarpoq. Taava aallartinnassaagut. Qaqortuni 1 2-luunniit. 2. 2. Uppeqqavoq, peqarporli 250 kroner. Arnaaraq, tassa aana susaarnaveeqqutissat qanorluunniit 250 koruuninnakkumaarputit. Okay. Taava tungujortunut ingerlaqqissaagut. Ingerlaqqinnginnitsinni Arnaaraq, ulluinnarni sulerisuuit? Nalunnguarfiup atuarfiata tapaaqqinittarfiani suliffeqarpoq. Aap. Taava tassa atuartut. Sommerferiengaliippusi taamaappat? Suu. Aap. Taava, Arnaaraq una, 250 kroner, 1000 koruunimik ilaqqissinnaavat, tungujortuni eqqueriataassaguit 1000 kroneqartumi. Taava, ingerlaqqissavit? Aap. Aap. Tungujortuni 1 2-luunniit. 1. Soqanngilaq ajoraluartumik uani. Arnaaraq kisianni susaarnaveeqqutissaq aana 250 kroner. Sapaatip akunnera tulliata ingerlanerani attaveqarfigineqarumaarputit. Ja, qujanaq. Unnussiorluarisi. Qujanaq illillu. Taava. Arnaaqamut qujariarluta. Karsi Bingo. Assilissaanga, Karsi Bingo maanngaamilaarlugu nipilersortut assileqatigalugit. Taanna iligukku sineriammi suminngaanneeraluarussiluunniit kommentererfigisinnaavarsi normusi allallugit. Imaassinnaavoq Karsi Bingo aappaani illit Karsi Bingo makitaasutit. Maalaarlunga. Yes. Taava. Una. Aatsaaqqinnaa aallakaatitsinitsinni toqqaannartumik assilisara. Ilissavarput taannalu kommentererfigiumaarparsi, asseq. Tassumiikkaluarussiluunniit unnuup ingerlanerani Facebookimut iliumaarparput. Tassa taamaalilluta unnuk manna Karsi Bingo siulleq ingerlanera naammassavarput. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Yes. Taava unnuup bingo pereeratsigu unnuup 1, 2, 3 massakkut makitsiffigilerpagut. Tremilu makitaasoq tassaavoq Anne Katrine Lyberth, Maniitsuminngaanneersoq. Taava Uno 1-imi, Uno 2-mi, Uno 3-milu massakkut makitaasut takusussanngorpagut. Maaniatunginniissaaq makitsiffissarput, tassa arlaat 4000-innaassinnaavoq, 6000, 10.000 koruunilluunniit. Uno 1-imi makitaasoq tassaavoq Lauri Frederiksen, Kullorsuarminngaanneersoq, maanna paasinialerparput qanoq annertutigisumik aningaasamik eqquinersoq. 6000 kroner. Lauri pilluaqquarput. Taava Uno 2-mi makitaasoq 4000-innassanersoq imaluunniit 10.000-innassanersoq paasissavarput, tassaavoq makitarput Sara Lyberth Sisimiuninngaanneersoq. Qassinnassagammi taama? 10.000 kroner. Tassa taava paasivarput Uno 3-mi aatsaaqinnaaq makitarput. Anne Katrine Lyberth, Maniitsuminngaanneersoq, 4000 koruuninnattoq, tamassi pilluaritsi. Taava tupaallannartulerujussuarnikuuvugut aammalu tupaallaatissassinnik isiginnaartut tamassi unnummanna pissaqartitsivugut. SMS-it naammassipput tassa. Nutaamik SMS-imik ingerlatsilerpugut. 1717-imut SMS-erneq 8 kroneqarpoq. Tele akiliititaasut qaavatigut. Uno 4 allassavarsi. Aallakaatitaq naammassippat makitarput 20.000 kroninnassaaq. 20.000 kroner. Uno 4-mut SMS-ersinnaavusi 1717-imut, Tele akiliititaasut qaavatigut 8 kroninik akeqarpoq. Tassa 20.000 kroner ammarpagut aallakaatitaq naammassinissaata tungaanut. Eqqarsaatit ingerlaartuarput. Neriuutit takkuttuarput. Siunissaq qaammartilersarlugu. Imminummi tatigigaanni iliuutsit upperigaanni ornigassat akimmiffeqanngitsoq. Aqqutissami ammaatitertarmata. Periarfissat takkussulersarlutik. Aqqutissami ammaatitertarmata. Periarfissat takkussulersarlutik. Inuttut kissaatit qamanittut naalaartarlugit. Uummatittillernera iperassaanagu. Ingerlaarusussutsimimmi peqartimmatit. Yes. Isaavaqqamut qujariarluta. Siullermik 1717-imut unnuk 4 allallugu SMS-ersinnaavutit, unnuia naammassigutsigu makitaasoq 20.000 kroner eqquisussaavoq, skattereerluni 20.000 kroner sapaatip akunnera tulliani tigussavai. Kinamita. Aamma Karsi Bingo aappaqarpoq. Facebookimi selfieqqammerpunga Karsi Bingo, kiisalu unnuiami suleqatigut assileqatigalugit. Taanna kommenteersinnaavarsi sumiikkaluarussiluunniit Karsi Bingo aappaanut imaassinnaasoq. Illit makitaasutit tassunga kommenteereruit. Frederik, nunaqqat tamassa. Ai. Angaju isiginnaarunanngikkaluarpoq. Ila. Ima tavakkami. Ai, ja. Ima ilisimaneqaaterput arlaannik nunatsinni aallartiffeqarpugut tamatta. Illit ilisimaneqaatigilluakkappit ilaat timersornerup saniatigut nipilersorneq. Qanga aallartippiuk? Tassa kingusinnik aatsaat nipilersorneq aallartippara. Meeraallungali tassa timersorneq assigiinngitsorpassuit, håndbold, volleyball, badminton arsarnerlu. Taava aatsaat immaqa 15-inik ukioqarlunga aatsaat nipilersorneq iluamik halliuppara, guitarerneq. Erinarsorneq immaqa aatsaat 22, 23-nik ukioqarlunga. Ittoortorujussuunikuullunga angerlarsimaffinni kisima erinarsortarnikuugama. Ja. Taava qanga guitarertalerpit? Tassa meeraallunga ataata tusarnaartorujussuunikuuara. Pink Floydikkuuna tassa atuaqattaarluni. Tassanngaanniit tassa soqutigilerpara guitarerneq. Kammaqaarama aamma Nanortalimmi Peerimi atilik. Marluulluta tassa unammeqattaarnikuuvugut nipilersoqattaarluta, guitaraqattaarluta. Kimmi aamma illit guitarertalersimanerit ilinnut isumaqartorujussuartut oqaluttuarinikuuit? Ja. Tassami imatut paasilluguuneruvoq ilaa inuusuttuaraalluni taanna misigissutsit assigiinngitsorpassuit takkuttarput, asannileqqaarneq, kamattalerneq assigiinngitsut tungaatigut, takutitsisinnaanngorneq ilaa tamakkua taava soorlu misigissutsit oqaluuserineq ajorlugit qamani iluani alliartuinnartartut soorlu ilaanni ullut ilaanni kamassaqaraanni taava guitarersinnaalluni taanna nuannequtigisaramiuk. Misigissutsit soorlu aniatissinnaallugit melodiinngorlugit taava soorlu inuusuttuatta taanna eqqaareerpara filmiaqqami soorlu Nirvanakkut sakkortulaartut assigiinngitsunik oqaaseqarsinnaanani, taannalu ilaa malugilerlugu nuannaartorisatta appisimaarsinnaasaat uagut appisimaarsinnaagigut. Taanna aamma ilaasarami nipilersornerup tungaatigut nuannaartorisaqartorujussuulluni inuusuttuulluni. Tassa aamma uanga taamatut taamanili aallartippunga qassinik ukioqarlunga immaqa friarittupajaaq soorlu. Kingusissukkut. Inuusuttorpassuaqarpoq maani pikkorissuartut pingasunilli ukioqarlutik aallartitut kisianni kingusinnerusukkut. Aneernikuunerunermi immaqa meeraalluta. Frederik, nipilersoqatigiit ilisarisimaneqaatigilluakkatit tassa Nanook. Ukiuni qulinngortorsiorput. Qanoq ippa ukiuni qulinngortorsiorneq? Sukkaq, tassa eqqaamavara tassa appeqqaaratta Katuami. Tassanngaanniili ippassaq angerlarsimarujoorlunga sungiusarujoorlunga. Taava eqqaariasaarakku Katuami appeqqaarluta tassani ingasassuartoq uannut. Aamma tamatta Nanookikkunni. Tassa erinaatigut nalunngilluarneqartut taava uanga imminut tatiginanga scenemukarpunga sajuttuinnaallunga. Tassanngaanniili massakkut misigisarpassuit misiginikuusakka angalanerit inuppassuillu tassa naapinnikuullugit, taamatut angalaaqattaarneq tassa misiginarpoq sukkavallaartoq. Qulinngortorsiorluni pikkunaq sulilu taava Nanookeqartoq. Taanna immaqa uannut pingaaruteqarnerpaavoq. Qanoq ippa soorlu nunatsinniinnaq, nunatsinni ilisarisimaneqarluarpusi kisianni aamma ukiuni kingullerni tusallattaarput Japanimiut, imaluunniit allamiut nuannarinittut nipilersoqatigiit Nanookkunnut. Ja, tassa ukiut kingulliit Japanimiippugut, tassanilu King Recordsimut atillit, CD-mik immikkuullarissumik sanavugut. Tassani taava CD-rtaani tamaasa Japanimiusut allaqqallutik. Japanimiussaa erinarsorpunga Salloqi. Konnichiwa. Konnichiwa. Ala kisianni tupinnaqaaq. Tassa nunatsinni taamatut angalaaqattaarnikuulluni Japanimi taamatut periasaarluni. Ingammik tusarnaartitsilluni allatorujussuaq isigisaramisigut. Eqqissisimanerupput rockersuaraluarlutik kisianni isi taamatut matullugu tusarnaartarput eqqissivillutik. Tupinnaqaaq. Qanoq ippa soorlu oqaatsit paasisinnaannguunanngikkaluarpaat toqqaannartumik erinarsornissinni. Taamatut tigulluarneqartut allamiuni. Nuanneq ingammik ila kalaallisut kisimi erinarsorusuttaratta uagut nunukikkunni. Taava taamatut siammarterineq nunamut allamut. Taamatut siammarterisinnaaneq immaqa pisariaqartorujussuuvoq. Uaguinnaanngitsoq kisianni aamma nipilersortartut allat. Taamaasinnaagunik soorlu savalimmiormiut taavalu islandermiut aamma taamatut iluatsinnikuuaat. Taamaammat suli upperivara suli taamatut ineriartorsinnaasugut. Ukorsiiaa takkuuk unnuk fire SMS-erutigussiuk 1717-imut arlarsi unnuiap naanerani 20.000 kroner eqqorneqarsinnaapput aamma. SMS-inngikkaluarlutit Facebookikkut Karsi Bingomut, Karsi Bingop aappassaani ingerlaqqinnissaanut makitaasinnaavutit normut sianerfissaq allakkutsigu. Tassa sumiikkaluarulluunniit Karsi Bingoqataasinnaavutit, aamma sumiikkaluarulluunniit 20.000 kroninnanniarlutit SMS-ersinnaavutit 1717-imut unnuk fire allallugu. Ulannaq, qanoq siunissami filmiliortarnerit una eqqarsaatigalugu filmeeqqallu allallu. Qanoq pilersaaruteqarpit siunissaq eqqarsaatigalugu? Tassami soorlu assi ataasinngorlugu eqqarsaatigissagaannerujuppunga imaattussasoq. Uunga ineriartortitseqataassallunga filmiliornermut imaattoq. Pissutigalugu amigaateqaruloorat filmiliortartunik Kalaallit Nunaanni suli amerlanerujussuusinnaavagut imaattoq. Tassuunartaatigut ikiuukkussusinnaaqqaanga assut neriuppunga taanna amerlanerulissasoq. Ila amerlanerugutta pikkorinnermi amerlaninngussaamik immitsinnut unammisinnaaneq uanga taanna pingaartoruloorakku soorlu ila alla kusanarulortumik sanappat taava uannut aamma imaattussaaq soorlu kartorrak uanga aamma suli arlaatigut pitsaanermut sanasariaqarpunga taama taakku ila immitsinnut qaffassarluta oqarnarluni soorlu immitsinnut unammiusalluta kisianni ikioqatigiilluni. Akissarsitinneqarnikuuvutit innersuaq. Qanoq ippa taamatut suli inerisarlutit taamatut prisinnannerit? Joo. Soorunami nuanneruloq kisianni taama eqqaamavara pissangaruloruloorlunga imaattoq. Prisinnakkama tassani atii taagamikku ilimaginnginnakku imaattoq tunisissallunga. Immaqa aatsaat taama nunarsuarmi sivikitsigisumik qujassumik prisinnattoqarpoq soorlu qummukaannariarlunga qujaraarlunga ingerlaannaq ammukaqqippunga unnussinnera sivikinaarujussuarlu. Isiginnaartut oqarfigilaassavassi, Karsi Bingoqataaniarussi, indbakkitsinnut allaqattaarassi, taanna atorsinnaanngilaq assip ataanut kommenteerissaasi. Tassa indbakkimut maanga nassiussigussi atorsinnaanngilaq, nassiussisorparpassuupput, kisianni asseq kommentaarikkut allakkussiuk tassunga peqataasinnaavusi. Yes. Aamma ilissi nipilersoqatigiinni Nanukkikkunni assigiinngitsuni prisinik pinnattarpusi, taava qanoq ilissinnut sunniuteqartarpa soorlu immaqa saqqummeqqaarassi eqqoriarsinnaavara taanna pinngikkaluarlugu saqqummersitsisusi? Tassa attortinnartarpoq soorunami, ingammik malugineqarsimalluni. Taavalu uku tassa Nanukkimi nuannarinnittut tapersersortuarpaatigut malunnarpoq Facebookikkut. Taamaammat taamatut soorlu Koda Prisikujuit assigiinngitsut taamatut innersuunneqarluni nuannersorujussuuvoq. Taavalu ingerlaqqeriarneq taanna soorlu angusaqarnerorusullunga massakkut ila taamatut tunisikkatta ila. Taanna immaqa qanoq oqartarpat soorlu siuarsaaqataavoq assorujussuaq. Frederik, scenemukaqqinniaruk takanna tassuugunnguaq tusarnaartussaagatsigit, tassa. All right. Frederik Elsner, nuuteeqqamik nammineerluni kisimiilluni saqqummersitsinikuuvoq taallugu F kiffaanngissusermaa, imaluunniit qanoq maanna? Piujuarnissaq pillugu. Yes. Tikilluaqquinnartigit unnuiani nipilersortuilu Frederik Elsner. Atimorujoorpugut. Inuunerummi isuma ikumatillugu. Seqernup tarrereernera. Saninnikuuvoq malugivara. Piujuarnissaq. Aallartikkatta oqarpunga tassa februar ulluisa 23-ninngaanniit unnuit atoqqaannartumik aallakaatittarsimallutigu. Assigiinngitsorpassuit tallimanngornerit tamaasa ulloq nalliuttuugaluarpat, suugaluarpat aallakaatitsiffitsinni pulaartoqartarpugut, taakkualu pulaartutta arlaatigut oqaatigisimasaanik tigulaarilaarnikuuvugut, atagu taanna takulaariartigu. 86 soorunami. Ila, tassa, kisianni makkua tassa niviarsiaqqanik fabrikkiigamik, ila. Tamarmik niviarsiaraateqarput aamma, uagut ernerput aamma niviarsiaraateqarput. Taava oqartarlunga niviarsiaqqanut oqaloqutit. Aja. Aamma Pablo Aqaataagooq tusaaneqarsinnaanerpoq. Amersaqaat. Kinaana perrisoq. Taqqalanngulaat. Anaanaat assasaa anaanaat ernera. Aa, Pinnarik Ottosenniuna perisoq. Imaattoq. Oqorutaa takuak Manchesterius. Aa, oqorutikka Manchesteriugaluaraat kisianni. Tunissutinuku. Aa, sinnarittarsimassaqaatilinni, qujanartoq. Ukua unammisussaagakkit uanga. I never sleep alone. Uanga. Qaqqaqaavani issiavutit. Kisersiorlutit inuullutit. Ajunngilaq. Uanga oqarsoq aamma ajussuuvoq. Ilami ippassaq tusaratsigit firsilissutit. Ullaat sornialillarparput puigornermik nappaateqalersimasutit. Ilaak. Tassagooq ullaat tungaatigut raatiukkut tusarnaarluta arfineq-pingasunut tusaagamiuk nappaateqalersimasugut puigornermik. Niels Henrik. Aa. Sunaaffa Prins Henrik. Kim Larsen qavammik naapitsisoq. Nipilersortartoq. Atini taammagu qavaatut saarpiannginnami. Qanoq? Yes. Ataatsimoorfeqarneq, ataatsimoorsinnaaneq, assigiinngissutsit, assigiinngitsut aamma akimorlugit. Taanna uani pingaartorujussuuvoq. Katsiillimmi. Immaqa uanga unneqqarissuunissaq imminermut kisianni aamma avatangiiserisanut ila Eqqumiitsuliornermi kulturimillu ingerlatserusuttunut oqaatigiinnassavara isumassarsiuunik. Taassuma isumassarsiamik piviusunngortinniarnissaat tamaviaarutigalugu naammassinissaata tungaanut sulissutigisassagaat aporfissarpassuaqaraluarpat tamakkua qaangerneqarsinnaammat. Kisianni ila inuunermi arlaatigut oqimaatsumik misigisaqarsimagaanni iperaaneq, taanna tassa imaakkajuppoq isumakkeerinninneq, isumakkeerfiginninneq aamma imminut, qanoq iliuutsigut allanngortissinnaanngisagut pillugit iperartarpagut isumakkeerlugit, tassa isumakkeerfigillugit kisianni aamma nammineq. Taanna malugisinnaasarparput qamani. Allanik tiguseqqissinnaalertarpugut iperaasimagaangatta. Putuluuli, apuluuli, paktuluuli. Kiana qaataa. Kikkut tamarmik qaataa uanninngaanniit meeqqanik inersi. Pingaartumik soorlu inuit angerujussuanngitsut. Tassa taama oqartuaannarpakka. Ja. Putuluuli. Kinagu iggarinnerua? Soorunami uanga. Naa. Tassa imaat oqaatiginnavianngilaa, sapinngisamik nersualaarneqarnissara kissaatigivissuinnartassaartarpaa aamma. Eqqarsartarunarami nersualaarisup aamma politikkimut uani tussasut. Assigiikkusungaarassi imaluunniit malingaarassi. Illit kigutit katammat, talerperleq. Susoqarami taava? Tassa taava assigiikkusungaaratta ima isumaqatigiippugut qaa aamma illit taamani aalalaalereernikuusoq uanga. Aa. Ja. Hans Ole maluginialaartariga soorlu kammalaatip Hans Olers imaluunniit ila taannars. Aa, ja, ja. Suminngaanniit taanna aallarpoq. Soorlu Nuummiuninngaanniit. Una sanalinniit qanoq taassaviuk? Weavers. Bamsisinippoq, bamsisinippoq, issuaqqamini. Uloriananngilaq mianersoraanni. Oqaloriorluta taava tassa tuililiunniarlugu aalajangersimavoq kinngusaartugut takoriaramik tassa piukkussimallunga tuililiunniarlunga imaat oqarnikuugami. Taava timiga uuttortariarlugu ilisseriarlugu tassa aallartippaa angerlamut aallarama, apuutereerluni aallartippaa. Taava tassa ukiut ingerlaneranni tuilittaarpunga. Yes. Taava maanna tusallattaakkagut, takullattaakkagullu eqqartornialerpugut. Hansiukkut aqaguminngaanniit Pan Am, tassa Amerikap nunavittaani assammik arsarluni pissartanngorniuttoqassaaq Kalaallit Nunaanni. Arlaatigut tusaarnikuuiuk taanna Pan Am? Ila, ila. Tassa aamma suleqataassaagut aqagu ullaarnganiit. Ja, pissanganaqaaq, aamma qilanaarnaqaaq. Maani sulinani allamik sulilaarnissaq. Tassa kalaallit siornatigut trinngornikuupput taamaalillutik VM-imut angullutik, Tysklandimilu 2007-imi VM-eqataanikuullutik angutinut nunallu. Arlaatigut neriuuteqarpit uani unammersuarnermi kalaallit arlaatigut angusaqassaarnissaannut? Soorunalimi neriuuteqarpunga tassa qallunaatut oqartarput hjemmebaanertussaagamik, tassa kalaallit nammineq nunaminni unammisussaapput taavalu illersortai qularnanngitsumik tapersersuilluarumaaramik, imaassinnaavoq sukasaatigigaat assut. Ilimagisatsinnik tusaamasakkujussuarnik maani massakkut Nuummi toqarpugut tassa unammisartorpassuit 200 sinnillit maani massakkut unammiarlutik. Arlaatigut Kalaallit Nunaat ilisaritissagukkit qanoq ilisaritissagaluarpiuk? Tassa nunarput aamma manna. Isiginnaarluarniarsiuk sorpassuarnik nuannersunik ulikkaarpoq. Takanna tikilluaritsilu. Nunat ilaat tikeraartut toqoraaffiupput allatulli ilaa soorunami Amerikap nunavittaaniit Kujataaniit eqqarsaatigigaanni aamma. Eqqissisimanarsimassagunarpaa ulloq siulleq nunatsinniittartut. Ilimanarluinnarmat pisuttuarami. Tunumi qiviaqattaatigalugu immaqa pisuttuarujoorput. Kisianni immaqa tassa paasisimassavaat kalaallit qanoq inussiarnertiginersut. Taamaappoq. Isiginnaartunut eqqaasitsissutigisinnaarput KNR TV unamminerit tamaasa 40 toqqaannartumik aallakaatittussaavaat ugguuna KNR 1-ikkut. Aqagulu nalunaaqutaq ullaakkut qulinut Hansiukkukkut suleqataallutik aamma unamminerit aallartinneqarumaarput. Kalaallillu unnukkut unammineraangata studiaqaqqaartarumaarput pugut KNR TV-mi taakani Inussivimmi pulaartoqarluta allatullu. Unamminermut tunngasunut eqqartuilluta malinnaalluarisi neriuppugut, kalaaleqatigut tapersersorluarumaarisi taamatut unammisartugut. Ilissi arlaatigut timersortarnikuuisi, imaluunniit timersortarpisi? Ulannaq. Badmintonipajuittarnikuugaluarpunga inuusunnerullunga, kisianni. Ajorpoq. Ajorpoq. Naamik, inuusuttuulluta soorunalimi assigiinngitsut snowboardi qajartornerillu sammisarnikuugaluarpugut annikitsumik. Kisianni snowboardi annertunerusumik uanga. Kammaqarsimaarneq kajungerinartinnerunikuugakku uanga. Naammagigallarakku. Naammagigallarakku. Ulannakkut Frederikke oqaloqatigigatsigit, prisinnattarneq, tassa akissarsissutsinik assigiinngitsunik pinnattarneq eqqartorparput. Illit Sermitsiaq unammisitsinerani assiliisut ila. Unammisitsineranni ajugaanikuuvutit, kisianni ajugaagavit aningaasat taakkua sumunuku atortut? Immaqa taanna oqaluttuarpallalaartigu. Tassa anaanakkuma ataatamalu eqqaamaqqissaassagunarsivaat qanoq pisoqarnersoq. Taamani una qangalaarli digital kamera nutaajummata soorlu 2006 kingorna ila, itinerusumik aallunneqalermata assiliineq nuannarisorujussuugakku taanna pingaartumik asseq isigigaanni ila pikkunaattarnermik nalinginnaasoq. Soormi qaqqarsuit erseqqarissilaarani. Taava pisinnaanngoriataratta Photoshop atorlugu qalipaatit sakkortusisinnaallugit. Taava nuannerami taamani aamma ikikkami tamakkuninnga sammisaqartoq taava soqutiginarluni uannut. Assiliineq taamaammat itissorujussuarmik aalluttarilerpara taamani Sermitsiarlu AG taamani unammisitsisarluni. Taava ajugaasupajuguma taamani et-tre-lup. Aningaasartallit. Eqqaamavara kalerrinneqareerlunga vikariorlunga Nalunnguarfiup Atuarfiani Sisimiuni Taseralik nutaajusoq parkeringspladsini anaanakkuma biili atorlugu parkerernikuulluni. Suliartorama ullaakkut qullersuaqannginnami tununni. Taava soraarlunga nuannaarnermi tassani ila atuarfiup kangiatigut nilliaasattorsuullunga aamma qimaajutigalunga soraarnikuullunga nuannaangaarama kiisami kaa. Inuusuttuulluni susinnaalluniluunniit aningaasannapiloorluni. Biilinut ikigama nippaatikulooriarlugu biili nipilersuutaa parkeriapiloorama. Pum! Biili tunua tamaat sequmillugu saattaan. Taakku aningaasarsiartaraluakka biili tunuanut tamaasa nungupput. Yes, tassa, Karsi Bingo 2 tassuugunnguaq ingerlatilerparput makitsiliivillutalu. Karsi Bingo. Karsi Bingominnitsinni 1717-imut suli SMS-ertoqarsinnaavoq unnuk fire allallugu. SMS-ertuninngaanniit makitsiumaarpugut makitaasorlu 20.000 kroninik pissarsisussaavoq. Siullermilli Karsi Bingoqqaassaagut. Taava tassa sinerissami suminngaanniilluunniit Karsi Bingomut peqataasinnaapput, tassanilu makitsisinnaarluta sianernikuuvugut. Hallo? Hallo? Kinamitut oqaloqatigivara? Karl Mogens Sommer. Karl Mogens Sommer. Suminngaanneerpit? Qasigiannguaninngaanniit. Qasigiannguaninngaanniit. Qasigiannguit sortaani massakkut isiginnaarpit? Angerlarsimaffitsinni. Karsi Bingo ingerlanera takoreernikuuiuk? Suu. Aap, torrak. Tassa illit unnuk manna, aasaanerani, unnugiit aallakaatinneqarnera naggataarnerani kingullerpaallutit Karsi Bingolerputit. Qaqortuni etsi to-luunniit. To. To. 500 kroner. Susaarnaveeqqutissat. Yes. Qanormaa ateqarpit, atilliaq aamma puigortoorpara. Karl Mogens. Karl Mogens. Kaali, nalunngilara ilaa arlaatigut uani susaaruit atassami. Taava maani uani eqqukkatit pinnattussaallugit. Suu. Suu, torrak. Tungujortuni etsi to-luunniit. Etsi. Etsi. Kaali. Ha? Tigusassaqanngilanga. Taava. Naa. To-mi. Aamma tigusassaqanngilanga. Aap. Ilinnut oqaatigisinnaavara etsi to-lu tamarmik imaqanngillat. Taava isumaqartaraluarpoq ilaa tassa taamaatittut imaluunniit uunga uterluta. Aap. Kaali, kisianni ilaa. Una aallakaatitut naggataajugami. Uuma Karsi tunuani, Karsi Bingo tunuani. Aap. Tigusassaqarpunga, mobiilip skærmianut illersuut. Aap. Taava qanoq eqqarsaateqarpa una skærmi illersuutaa tusarukku takugukku? Ajunngilaq. Ajunngilaq, taannaannaq aat. Suu. Karsi tunuaniittoq tiguara mobiileq. Nutaaffaarassuaq. Aajuna suli puua attuuavara. iPhone 7. 256 gigabyte. Skærminullu illersuutissaa. Kaali, karsi bingorninni aana eqqukkat 500 kroner iPhone-erlu. Pilluarit. Okay. Kisianni karsi bingomi suli uniunngilatit. Aap. Aamma ingerlaqqissinnaavutit. 500 kroner una iPhone-iutinnguit uunga ililaarpara. 500 kroner iPhone-iutit puilaariarlugu. 1500 kroner ilasinnaavat. Qorsunni en, to, tre arlaat eqqorukku. Kisianni aperisinnaavakkit ingerlaqqissanersutit unioruit 500 kroner pisussaagakku. iPhone aamma kisianni annaanavianngilat. Kisianni una 500 kroner annertusiartorteqattaarsinnaavat. Yes. Ingerlaqqissavit? Ja. Torrak. Qorsunni siunnersuilaartarpugut, Hans Jukku. Qorsunni ingerlaqqinniarput Kaali. Suna ammassavara? Qorsunni. Qorsunni. Tipi. Tipi. Yes, yes. Qanoq isumaqarpugut? Uanga suupinartoq. Ulanna qassi, qassi? Fire. Fire. To, fire, en. En. Fireqannginnami. Aatsaat, aatsaat malugilerpara fire. To, etsiluunniit trommertorpoq etsioqarpoq, taava Hans Jukku to. Aamma Malik tre. Aap. Kisianni Kaali illit naalagaavutit, sorleq makissavara? To. To. Ajoraluartumik to-mi uani makitassaqanngilanga. Taamaakkaluartoq Kaali. iPhone 7, 256 gigabyte. Skærminut illersuutissaa. 500 kronilu sapaatip akunnera tulliani ingerlanerani tigujumaarpatit. Pilluarit, unnussiorluarit. Ja. Atu una erlinnarpallaaqaaq tigulaassavara. Tassa taamaalilluta karsi bingo to ingerlatereerparput. Illit isiginnaartoq suli aningaasanik eqquinissamut periarfissaqarputit 1717-imut SMS-ersinnaavutit unnu fire allallugu. Facebookitsinnut allakkaluaruit peqataasinnaanngilatit unnu fire allallugu. Kisianni SMS-ertariaqarputit SMS-imut 1717 imaassinnaavoq illit unnuk manna 20.000 kroninnattutit. Aqqutigereerikkatit. Qilillutit misigiukku. Angusaqareerputit ajunngilaq. Inuuvugut ilaatigut tappilliorsinnaalluta. Imminut qiviarit. Nassuerutigalutit. Ilumoorfigalutit. Imminut asallutit. Akuerisimaguimmi. Eqqissiumaaravit. Malitsigiumaarujaalu. Inuttut pilluarneri. Yeah, yeah. Akuerisimaguimmi. Eqqissiumaaravit. Malitsigiumaarujaalu. Inuttut pilluarneri. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yes. Isaavaq Petrussen unnummanna peqatigisinnaammatigit qujaffigaarput, tassa unnuinnaq naggat taarnerani erinanik pingasunik peqatigivaatigut maani nunassiaqatiginikuulluta. 1717-imut SMS-ersinnaavusi unnuk 4 allallugu. Imaassinnaavoq illit SMS-ersimaguit 20.000 kroninnattutit. Kisianni aallartikkatta ukua angutit Ulannaq Ingemann aamma Kim Kleist Eriksen assileqatiginikuuakka, ilissilu periarfissaqarpusi taamaalillusi ukununnga angutinut apeqquteqarsinnaallusi. Maanna taakku tikissavagut, maannamut kommenteersimapput 68-it, uanilu aallakaatitsinitsinni 68 apeqqutit angumerisinnaanngilagut. Angumerisinnaasagut angumeriumaarpagut, neriuppunga akiortorumaarisi piumagussi akitilaarluni nuannertorujussuussaaq apeqquteqarsimalluni. Palasi apeqqutigerusunngisai ajunngilaq pinngikkutsinnanga. Taava tamassinnut imaluunniit Kimmimut apeqqut siullersuusi Adel Holmip apeqqutigisimasaa: Ilutsinik aalajangersimasunik suliaqarpit ilisarnaateqarlutit? Tassa maannakkut kingullertigut annerpaartai suliarisartakkama tassaapput suliaq ataaseq assigiinngitsunik immersorlugu assigiinngiiaartinniarsaralugu, taava isigigaanni killormut saakkaanni allat isigisinnaallugu. Kisianni annertunerpaajusarunarpoq maannakkut kiinnat suliarissallugit nuannertarnermi, ilaa soorlu kiinarput assigiinngitsutut isikkoqarsinnaasarami, qungujulasoq, annuttoq, taava qiperussallugit ilaa specialiulaartorujussuugami, taannartaa unamminartoqartillugu maannakkut kingullertigut taakku aallutarineruakka. Taava Jensina Larsen Ulannamut aperivoq: Ulannaq ateq qanoq isumaqartippiuk imaluunniit qanoq isumaqarpa? Tusarnikuugaluarpara isumaa Ulannaq, kisianni eqqaamagaara. Kisianni najunngilara qanoq atsiunneqarnerlunga, anaanama imaattoq naartugaluninnga eqqarsaatiginikuugami qanoq ateqassanerlunga, taava imatut aperigami, uanga Qannalu. Taava Qannalu killormut saakkamiuk Ulannaq. Taamatut ateqalernikuuvoq. Beautiful. Ja. Tassa kuissutit taamatut aallaaveqarpoq. Ja. Taava Kimmimut apeqqut Erneraq uppernanngitsulinnut aperisimavoq: Sanalukkaangavit suut sanassallugit nuannarineruigit? Aarrutuugaavani suliaqassallunga nuannarinerpaavara, pissutigalugu taanna tuugaaq suliarineqarsinnaagami ila issusuujusinnaasarami taava assammullu naammalluni taannaanerusarpoq suliarisartagara. Aamma qilalukkat tuugaavi. Taava oqarnittut soorlu kiinna maannakkut allattorujussuuakka. Ulannamut aperisoqarpoq Iisaaq Angunnguaq Christiansen. Ulannaq, Mælkevej assilinikuuiuk Kalaallit Nunaanniit? Aap. Ajornanngilaq, silaannarsuarmiit taanna Mælkevej. Ja. Maanngaanniit assilissallugu. Ja, ja, tassami taartuinnarmiikkuit assileriaannaavat. Jens Heinrich tamassinnut aperivoq, illarnarnerpaaq suna eqqaamavisiuk, tamassi immikkut, illarnarnerpaaq suna eqqaamavisiuk? Inuunera. Asuki amerlaqaat uagut Ujarnikkullu meeraalluta inuusuttuulluta aqqusaartagarinikuusagut immaqa annertunerpaajusarput tamakkua piraat historiat. Itinerusumik tikinngikkaluarlugit immaqa. Illimmi Ulannaq? Aa, amerlavallaarput naluara. Illarnartorpassuupput. Ja, illarnartorpassuupput. Aha. Bent Christiansen. Bent Christiansen Ulannamut aperivoq. Studiami portrætsinik indstillingi qanoq inissittarpigit, lukketid, blindia, isualu aisu? Isu. Isu. Ja. Apeqqutaajuaannarpoq soorunami. Ukua indstillingi, apeqqutaajuaannarpoq suna illit assitut oqaluttuariniarnerit immaqaluunniit suna stili takutikkusunnerit. Taamaammat nikerartuaannarpoq. Akiuminaatsilarpara taanna. Taava sivikitsukullammi akisassasi Elisabeth Løvstrømip apeqqutaa. Ulannameeraqarpit? Naa. Kimmi, nipilersortarnerit ingerlateqqinniarpiuk nuliallu? Soorunalimi. Aqagu saqqummersitsiniarpisi? Tassa saqqummersitsinissarput naluarput qaquguussanersoq kisianni nalunngilarput. Maannakkut sanasaqattaarujoorpugut nutaanik. Pissanganaqaat, nuannissaqaqaat. Facebookimi apeqqutit tamakkinngilakka, akerusukkussigit akiumaarpasi Facebookerput unnugiaq alakkarlugu. Nipilersortugut unnugiami tassaapput uani aallakaatitami ilagisagut, trommertoq Uwe Mørch, qatitoortoq bassertoq Malik Andersen, pattattoq Clint Møller, guitarertoq ittuallu Hans Jukku Noasen, unnuk manna pulaartorisaasa ilagivaat Frederik Elsner. Unnugiaq ingerlanerani unnuk manna tupaallaataasussamik imaattornikuuvugut, pinikuuvugut, siullermik oqaluusaqartussaagunarama una nipittulaanngualaarnissaa teknikkimik aqutsisutsinni manuqattaaq qamaniittunut. Yes, qujanarsuaq. Taava makitsinikuuvugut SMS-ertorpassuit akornanni 1717-imut unnuk 4-mik SMS-ersimasunut 20.000 koruuninnattussamik. Makitsinikuuvugut. Hallo? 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 Uani tusaasaqannginnama, tusaasinnaanngikkallarama. Aap, aana. Hallo? Ja, hallo. Aap, kinamita oqaluuppara? Paul Ali. Paul. Qanoruna? Aa, Paul Ali. Ja. Paul Ali. Aap. Suminngaanneerpit? Tasiilaminngaanniit. Tasiilaminngaanniit. Pilluaritlu, 20.000 koruuninnapputit. Aap, qujan. Qujanaq. Unnugiaq isiginnaarlugu. Attavigineqarumaarputit, ja. Pouli. Ja. Unnussiorluassaatit maanngaanniit tamassi pilluaqquassi 20.000 koruuninnanninut. Ja. Pilluaqquagut, Pouli ilaalu. Tassa nakasiiartuaalissaagut aallakaatitarput. Kisianni taanna pinnginnerani maani ukua pulaartorisakka suliaat Facebookimi takusinnaavasi. Siullermik Kimmi, illit suliat sumi takusinnaavaat? Ja, Facebookimi qupperneqarpunga, Eriagisaq. Eriagisaq Facebookikkuujarussiuk nuissaa siullertut. Eriagisaq. Yes. Unannaq illimmi? Aa, uanga naniuminaaruloq. Naa, Ujaavaaq Pictures. Ujaavaaq. Ujaavaaq. Taava kisianni eqqumiitsunik allaqqagami. UJA taanna qangatut. Aa, sivitsuutit. Sivitsuut taava naggataatigut vaaq aamma marluk. Ujaavaaq. Ja. Allattaasitoqaq. Ja. Tassa ujarusukkussigit, takorusukkussigit pulaartuttut suliaat tassuuna alakkakutsoorsinnaavasi. Naggasiissaagut maanna siullermik aallartikkatta Ulannaq aallartissutiginikuugatsigu Kim Kleist Eriksen siulliutilaassavarput. Ikinngutaa peroriartoqatigisimasaa Aqissiaq attaveqarfigisimavarput. Imatullu oqarpoq: Inuk qiimasoq inussiarnersoq tatiginartorlu. Uummateqartorujussuaq qaqugukkulluunniit tatigalugu oqaloqatigisinnaavara. Nuannaatsakkaangami suaartariasaarsinnaasarpoq. Soorlu meeqqanik inequnartunik takugaangami aqariasaarsinnaalluni. Tamannalu nuannequtigaa. Tassa nalunnginnaminga. Aqissiarlu oqaluttuartassavarput tassa imatut meeqqanik aallartissikkatta børnevuggestuemi. Taava inuutillunga eqqaamaqqaaqqaagara tassa silattorninni meeqqerivimmiillu sanimut qiviarlugu Aqissiaq. Tassa taamaniilli taanna oqartarpunga, "He's the good brother, I'm the bad brother." Piluutsigu uanga atuagarsornikuunera atornagu sulerujoorpunga. Aqartarnerimmi una? Tassami ila angajoqqaaqarama nipituunik anaanaga ingummik aqarsinikkaaq. Ilutsinni pigisaratsigu taanna, uanga soorunalimi aqartarpakka inequgisakka, aamma piukkunnartarnermi, au, kuttassuit, ila soorlu tamatta. Ulannaq qanoq aqassagaluarpiuk? Uu! Lannaq. Naq. Taava Ulannaq aapparisaa Randi oqarpoq: Ulannap immikkuullarequtaasa ilagaat kamaasiami qaavatigut qarleraqartarnini. Piumaguni ullut tamaasa savatiimit nerisinnaavoq. Yes. Assai uniffeqanngillat. Anguniagaqartuaannartuuvoq qanigisaminullu ikiuukkumatuujulluni. Una immikkuullarequtippi ilaa kamaasiat peqaavatigut qarleraqarneq suminngaanneerpa imaluunniit arlaatigut peqquteqarpa? Nå, imaattuuvoq ukiorsiutiginikuugakkit ukiut tamaat. Taava kiatsimik piinnarlugu tassa. Iluarnermi. Peqquteqavinngikkaluarpoq. Aa. Ungasiani takullugu. Aajinguila. Taava piumaguinnga ullut tamaasa savatiiminngaanniit nerisinnaavutit. Yes, nummer 51. Ja. Nummer 51, aatsaat tassa. Taava nummer 51 suua? Naluaraluunniit suunersoq, kisianni oksekødetaqarpoq. Akuit naluakka. Thailandimiut neriniartarfigivaat taanna. Taava, yes, Thailandimiut nerisassiat taanna maamarisaqarluartuutit. Ja, ja. Tassa aatsaat. Taavalu anguniagaqaraangavit qanigisannullu ikiuukkumatuillutit. Taanna ikiuukkumatuineq suminngaanniit aallaaveqarsoriviuk? Osuk angajoqqaanninngaanneersimassappunga soorunami. Assussami kina ikiuuttannginnami inuk. Yes. Naatsunnguamik naggasiingajaliivikkatta isiginnaartunut siunnersuutissaqarussi sunaagaluarpalluunniit siunnersuuteqarsinnaavusi, Kimmi? Ja. Uanga taanna pingaartittarivara soorlu illit nuannarisat inuunermi aallukkukku nuannaarnerussuutit. Taanna annertunerusumik ilanngikkaluarlugu. Torrak, Ulannaq. Coop Extrat atortassanngilasi. Asukiнаам uanga tassa taava Kimmitut tassami ila suliarisat nuannertariaqarput, siunertaqartariaqarput. Suu. Nuannaarneq. Nuannaarniarsarinak, nuannaarneq takkukkumaarpoq. Ila. Qujanarsuaq Ulannaq Ingemann aamma Kim Kleist Eriksen unnuk manna pulaartorisinnaagatsigit. Uuttaa qujanaq. Uullu taamaalilluta aamma unnuiaq naggasiinera uunga aasaanerani unikkallartussaanitsinni naggasiinerput. Taamaalilluta aallakaatitarput naammassivarput. Qujanarujorujussuaq februariminngaanniit massakkumut aallakaatitatsinni peqataasarsimasut SMS-ertut, Facebookikkut pulaartugut nipilersortartullu. Qujanarujorujussuaq isiginnaartullu ilissi peqataalluartarnissi assorujussuaq qutsatigivarput, KNR TV tungaaninngaanniit. Nuannaarutigalugu oqaatigissavarput aasaanerani uninngareerutta ukiaru ukiassalerpat unnugiaq uteqqikkumaarmat. Taamanikkussamut ajunnginniarisi aasarsiorluarisilu. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.